พระคาถายันทุน พระคาถายันทุน เป็นบทสวดที่สามารถค้ำจุน หนุนดวง หนุนชะตากรรม อีกทั้งหนุนทรัพย์สินเงินทอง ไม่ให้ไหลหรือตกไปในทิศทางหายนะ พระคาถายันทุนนี้ยังช่วยค้ำจุนให้เราท่านทั้งหลายทั้งมวล ให้มีความสุขความเจริญได้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. พระคาถายันทุน พระคาถายันทุน เป็นบทสวดที่สามารถค้ำจุน หนุนดวง หนุนชะตากรรม อีกทั้งหนุนทรัพย์สินเงินทอง ไม่ให้ไหลหรือตกไปในทิศทางหายนะ พระคาถายันทุนนี้ยังช่วยค้ำจุนให้เราท่านทั้งหลายทั้งมวล ให้มีความสุขความเจริญได้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu.